Azul fell-awen, ansuf yes-wen, azul wid i ɣ-d-yettwalin, d tid i ɣ-d-yettwalin. Timzizzelt-nneɣ, neɣ le concours i d-yellan ɣef la photo i tedwilt-ines tamezwarut. Akken teẓram ay akka iɛeddan, la page Friḥa 24 texdem déjà les concours ɣef tqendurt n Leqbayel, texdem yiwen ɣef la poésie. Tikkelt-agi, nuɣal-d s tikti-agi n tugna neɣ la photo, mkul yiwen ad yili représentant taddart-is neɣ la ville-ines. I tedwilt tamezwarut ihi, tikti i d-yefka Amin Belḥaraṭ, iga yiwen gar les administrateurs n la page Friḥa 24, yefka-d tikti-agi, yufrar-d deg-s gma-tneɣ Yuba Kessas. Kessas. Yuba Kessas i d-yufraren si Buzgan, yefka-d tugna lɛali, tewwi arraz-agi amezwaru, anda i d-yejmeɛ kter n 2500 n les voix. Ad s-nini mbruk ɛlik, félicitations, u tanemmirt-inek pour la participation. Nessaram mačči d tikkelt taneggarut deg wayeg ara tettekkiḍ yid-neɣ. U nessaram daɣen tikti-agi neɣ le concours-agi i wen-d-nexdem akka yeɛjeb-iken-id. Asawaḍ atan ɣur-k a Mass Yuba, ad ɣ-d-tiniḍ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef le concours-agi. Ad d-iniɣ tanemmirt i l'équipage Friḥa 24, ṣaḥit ɣef le concours-agi, vraiment. Ad sɛeddaɣ kan salut i widak irebḥen, les quatre premiers. Widak yesɛan ara zzher, ncallah la prochaine fois ad rebḥen. Remerciement wid ivoṭan fell-ak. Un grand merci widak akk i d-suivin, widak i d-encouragin, widak akk i iɛawnen akken xedmeɣ-d, akken ad rebḥeɣ concours-agi. Mbruk ɛlik. Arraz amezwaru ihi, i ad tettwalim zdat-neɣ, atriku Friḥa 24, anda tella la mention n la page-nneɣ. Ad tessufeɣ s j'aime. Aṭas taḥtem vraiment. Tanemmirt-ik a Yuba. Akked warraz i d-yefka gma-tneɣ, le sponsor-nneɣ i d-yettilin mkul tikkelt di ttiɛad, mkul ma nwet ɣef tewwurt, nettaf-iten yid-neɣ, ttebdayen di lecɣal-nneɣ neɣ di leqdicat-nneɣ. Ad s-nini tanemmirt-ik i Mass Ɛli Bucrab, i yellan l'entreprise Bucrab, i yesɛan la salle des fêtes. Deg waya ad tefka même le cadre ass-agi akken ad nexdem la remise des prix, neɣ ad s-nefk arraz-nneɣ i gma-tneɣ Juba. Ad s-nini tanemmirt-ik ɣef ccɣel-agi. Akked daɣen la bijouterie, swayes i d-yexdem arraz-agi ad tettwalim zdat-neɣ. Arraz amezwaru, lbaz aqbur. Isem-is la bijouterie-agi, ad wen-d-nesmekti akken. C'est une école, la seule i yellan i la région. Ad s-nini tanemmirt-ik i Mass Ɛli, asawaḍ atan ar ɣur-k. Bon, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa i leqdic-agi, tazwara. Apparemment aṭas, aṭas leqdicat déjà txedmem. À chaque fois ad d-tinim, nekkni aql-aɣ da. U ssarameɣ, ncallah, surtout beaucoup plus côté culturel, ncallah ad tneǧɛem aṭas, Mass Messi akked Amin. Amin. Voilà, nekkni melmi d-tesṭebṭbem aql-aɣ dagi, merḥba yes-wen. Voilà. Tanemmirt-nwen. U ad sen-iniɣ kulci mbruk akk i warrac-agi irebḥen, ttuɣ bac ad wen-d-iniɣ kulci mbruk. Félicitations tout le monde, les quatre premiers. U ncallah, nekkni à chaque fois nettcenǧaɛ lɣaci, même la participation, parce que des fois ur ẓerren ara. Des fois llan wid, je ne sais pas comment, mais nettcenǧaɛ à chaque fois lɣaci bac ad suivent beaucoup plus la page-agi, parce que xeddmen vraiment un travail à merveille. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Voilà, nekkni melmi ad tqesdem, merḥba yes-wen. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Mass Amin Belḥaraṭ, ma ulac acu. Ulac acu, kulci mbruk, kulci mbruk. Tanemmirt. Monsieur Kessas. Nekk, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, ɣef temzizzelt-agi, ɣef leqdic akk i txedmem. D ayen igerrzen i teqbaylit, i tmurt n Leqbayel, i sponsorizin. Ncallah ad kemmlen akka-ya. Ẓriɣ ayen akka i txeddmem s l'équipe-agi, Friḥa 24, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. U ssarameɣ-awen afud igerrzen, ur ttdikuraǧit ara kan akka-ya. Nekkni, ayen yellan ɣur-neɣ deg ubrid-agi, d ayen igerrzen s waṭas, s waṭas, ad wen-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt-ik tameqqrant a Monsieur Kessas. Ad s-nini mbruk daɣen tikkelt-nniḍen i Mass Juba. Ad wen-d-nesmekti akken la salle des fêtes Diamant Bleu i yellan d sponsor-nneɣ akked la bijouterie-agi Lbaz Aqbur, atni actuellement en promotion de fin d'année. Tzemrem ad ten-id-contactim, ad ten-id-ternum dagi di Friḥa Centre, atni di ttiɛad yid-wen, atni di lmend-nwen. Tanemmirt tameqqrant, la remise des prix. Louise. Louise Aqbur, ihi, semmeḥt-iyi. Voilà, Louise. Gma-tneɣ Ɛli, ad s-yefken arraz-agi i gma-tneɣ Juba. ad nkemmel, tlata warrazen i d-mazal, wa s-nini wid i d-yeqqimen, مبروك عليكم, u ncallah ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen.